Amen. Bonzour legliz. Se par gras ki mo la se matin. Amen. Anfin, mo timid mwa, savedir zot pou ed mwa, zot pou ankouraz mwa se matin, pa vre? Amen. Les nou kourb nou latet dan nou plas. Les Lesintespri li diriz nou. Sa parol ki Lespri Lesin inn met lor zot leker la, dir li avek Bondie se matin avan ki nou tann laparol de Die. Amen. Alelouya. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Père éternel, ce matin, c'est une grâce ki to fer mwa pou et la, Seigneur Dieu, pou aport to parol. E se pa par mo prop lafors, Seigneur, me par to Sintespri. To finn dir pa par lafors, me par le Sintespri. E se par le Sintespri se matin ki to parle otraver de to parol, Seigneur Dieu. Mo demann twa to lagras, Seigneur. To prezans li devers lor sakenn de nou ki la. To Lespri Sin li akonpagn nou, Seigneur. Ouver nou leker, nou lizie spiritiel, afin ki nou kapav konpran to parol e diriz nou, Papa Eternel. Seigneur Dieu, ki nou gagn enn parol ki vinn depi to tronn, Seigneur. Enn enonsiasion ki sort depi lesiel, Papa Eternel. Tou seki nou pou dir isi, Seigneur, les li et di dan lesiel. Tou seki nou pou lie se matin, les li et lie dan lesiel. Tou seki nou pou relase, Seigneur, les li et relase dan lesiel. Dans le nom puissant qui est le Seigneur Jésus. Amen. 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 Se matin, les nou ouver nou Labib dan Psom. Psom 46. Psom 46, le verset 11. Anfin, dan mo version, li verset 11, me mo kone ena bann version ki li verset 10. Psom 46, verset 11, mo lir : Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Mo relir li. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Amen. Alor, dan sertenn version, li dir : « Tenez-vous tranquilles. » Se matin, nou pou gete kouma nou kapav res trankil devan problem. Amen. Tenez-vous tranquilles et sachez que je suis Dieu. Se enn verse ki mo extra kontan. Kifer mo kontan sa verse la? Parski li bien difisil. Li difisil pou met an pratik parski Bondie dir nou arete. Savedir nou bizin res trankil. Kan Bondie koze, nou bizin kapav ekoute. Pou fer sinp, mo pou donn zot enn lexanp. Fer koumsi enn dimoun, li tom, li pa konn naze, li tom dan delo. Li pa konn naze, li tom dan delo, so premie reaksion se kwa? Li pou koumans debat, li pou debat, li fatige. Kan li fini fatige, li koumans koule. Li koule e li nwaye. Mintnan, nou pran enn personn ki konn naze, ki pe pas la dan sa ler la. Li ena lamour dan so leker pou sa dimoun la. Li pa pou kapav les sa dimoun la mor. Li pou ale esey sov sa dimoun la. Me li konn naze, Li kapav sov sa dimoun la, me selman li pena okenn nosion sovtaz. Li pou sot dan delo, li pou ale, li pou esey ramenn sa dimoun la. Me selman sa dimoun ki pe deza pe nwaye la, li telman panike, li pou kontign debat, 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 li pou esey rod lapwi lor sa dimoun ki pe vinn sov li la, e li pou koul sa dimoun la an premie. Dimoun la mor an premie, li, li pou fatige, apre li touy sa dimoun la, apre li, limem li, li mor. Zot pe konpran ki mo pe rod dir se matin? Sa, se dan lanatir. Lanatir, li montre nou sa. Mintnan, dan kote spiritiel, a pli fort rezon, kan Bondie dir nou res trankil, nou bizin kone ki vedir res trankil. Sa dimoun la ki fer li'nn mor, se parski li'nn debat. Li'nn dan enn sitiasion kot li'nn per, pou li, parski li pa konn naze, li bizin mor. Me zot realize ki si li ti zis res trankil, zot konn fer laplans? Si li ti zis res trankil. Pou nou resi fer laplans, nou bizin nek les nou trankil lor delo. Pena mor ladan. Se lapanik. Se parski problem la inn vinn devan li, li'nn tom dan delo la, li panse li pou mor. Li fini trouv lamor la, li. Avan mem ki lamor la ariv li. Me si li ti kone ki li kapav res trankil, e li pa ti pou mor, sa ti pou sov so lavi. Parey kouma nou osi se matin, si nou ti kone ki Bondie dir nou res trankil dan nou sitiasion, si nou konn laparol de Die, si nou kone ki Lesegner dir nou isi, kan panik vini, tanpet, siklonn vini, nou pou res trankil. Li pa pou difisil pou nou pou travers bann sitiasion. Nou bizin les Lesegner gid nou. Kisannla ki zame pa'nn pas dan enn sitiasion difisil? Nou tou. Kan problem la li vinn devan nou, nou ena tandans panike. Li enn reaksion imin, sa. Li normal parski nou imin, nou premie reflex, se koumans panike. Me si nou enn anfan de Die, nou konn laparol de Die, nou bizin kapav repran nou toutswit. Amen. Nou bizin kone kouma nou pou res trankil dan sa bann sitiasion la. E mwa, sa verse la, toultan mo sey met li an pratik, mo sey gard mwa lor la, me savedir, dan angle, li dir, "Be still and know that I am God." E mwa, kan mo pas dan bann sitiasion difisil, sa mem parol ki vinn dan mo labous an premie, mo dir, "Be still." Kan mo dir, "Be still" la, la mo kapav kalme mwa. Mo kapav les Lesegner pran kontrol, pas par devan. Parski nou ena tandans, kan nou pas dan enn sitiasion, enn dimoun sipa vinn dir nou enn kiksoz, enn koze ki ofans nou, nou pa mem donn Lesegner letan, kouma dir, pou reazir. Nou, nou fini pas devan Bondie, nou fini dir bann kiksoz ki sorti, apre nou pa kapav mem demann pardon sa dimoun la, parski nou fini dir bann koze ki al ofans sa personn. Li vinn enn problem pou sa dimoun la, li vinn enn problem pou nou. Nou sitiasion, li vinn enn problem pou nou parski nou pa kone, nou ti bizin pa'nn les nou inflianse, nou ti bizin met Lesegner. Kan nou tann sa koze la, nou ti bizin kapav les Lesegner, dir, "Segner, nou kone twa to Bondie. Les mwa arete e mo kone ki twa to Bondie. Se twa ki dominn lor tou." Li dir, "Je domine sur les nations. Je domine sur les nations." Pa vedir, "Ey, nasion, vinn la." Non. Nasion, savedir lemond antie, tou lalang, tou pei. Savedir Bondie, kan li koze, li koz pou lemond antie. Tou lang. Bondie pa'nn apel bann relizion, Bondie inn apel enn nasion. Tou lemond. Pena eksepsion, pena kouler, pena ras, pena nanye. Bondie, kan li domine, li dominn lor tou. So parol, se pou tou dimoun. Nou bizin konn parol la selman. Si nou pa konn parol la, nou pa pou kapav servi li dan nou bann sirkonstans. Nou pa pou kapav servi li dan nou lavi. Mintnan, zot rapel sa personn ki'nn ale, ki'nn al sov sa dimoun la? Li konn naze, li. Li konn naze. Me selman, li pa'nn konn, li pena sa nosion sovtaz la. Sa, li reprezant bann personn ki nou antour nou kan nou dan enn sitiasion. Sa, li rezwenn seki ser Sheila ti prese dimans dernie. Kan nou dan enn sitiasion, nou bizin kone ki bann dimoun ki nou antour nou. Parski kan nou dan bann sitiasion difisil, nou tann boukou lavwa. Lavwa la, li vinn partou. Nou bizin kapav ferm sa bann lavwa la. Nou bizin kapav res kalm dan laprezans de Die. Nou donn Lesegner lapremier plas. Nou fixe nou regar ver Lesegner. E sa bann dimoun ki vini pou vinn ed nou la, ki pou vinn donn nou bann instriksion, pou vinn donn nou bann ankourazman la. Se vre ki zot kontan nou. Se vre ki zot anvi ki nou avanse, ki zot anvi tir nou dan sa sitiasion la. Me parfwa zot pena enn parol ki vinn de Die. Zot kapav donn ou enn parol ki dekouraz ou konpletman. Ou ti ena enn fixe, ou ti fixe ou regar ver Lesegner, ver enn parol ki Bondie inn donn ou. Enn kikenn vini, li kapav donn ou enn parol mem, me selman sa parol la, li pa ti pou dan sa sirkonstans la. Akoz samem, noumem, kan nou anvi al ed kikenn, nou anvi dir li enn parol, nou bizin demann Lesintespri avan. Nou bizin demann Lesintespri ed nou, dir nou. Nou kapav koz, zot kone ki nou kapav priye dan lespri, dan nou leker. Kouma enn dimoun vinn demann nou enn konsey, nou pa nek ouver nou labous, nou koze toutswit, non. Avan nou ouver nou labous, nou dir, "Sintespri, donn mwa enn parol pou li. Donn mwa enn parol pou li." Parski a se moman la ki Lesintespri kapav pran plas. Lesintespri kapav al delavan. Fer bien atansion kan nou pe ekout bann personn vinn donn nou bann konsey. Pou mwa, li koumsa. Nou pa kapav, petet lapersonn, li kontan nou vreman. Li pe donn nou sa parol la de tou so leker. Me selman, sa parol la, li al alankont de seki ou ti pe atann, de seki Lesegner inn fini koz dan ou leker. Fer atansion. Les Lesintespri, li diriz nou dan tou bann desizion ki nou pran, dan tou seki nou dir, sirtou dan laparol. Parski mwa, kan mo ti gagn nouvel mo sa kanser la, premie zafer ki mo'nn fer, mo'nn esey antour mwa de bann personn ki mo kone pou ed mwa. Me sa osi, mo esey gard enn restriksion koumsi, parski mo kone ki Lesegner inn dir mwa lor la, mo kone par ki sitiasion mo pe traverse, mo pa le ki nanye vini, okenn parol, bon ou move, koumsi pou vinn sanz mo direksion. Se pou sa ki mo'nn antour mwa de bann dimoun ki koumsi pou donn mwa bann parol ki pou al, mo kapav kont lor sa bann parol ki zot pou donn mwa la. E mo bann ser, premie zafer mo'nn dir zot, mo'nn dir zot rann mwa enn servis, mo pa le tann zot koz sa koze la partou. Mo dir, si zot anvi koze, zot koz zis dan lapriyer. Pena pou al rakont sa partou. Sete pa pou pa al fer palab, non. Parski mwa, mo kone mo'nn rant dan enn konba, mo'nn rant dan enn, mo ena enn lamars pou fer avek Lesegner. Sa sitiasion la inn arive, se enn leprev ki mo bizin pase, e mo ti anvi ena enn focus, mo ti anvi ena enn konsantrasion. Dan tou sa eprev ki mo'nn pase la, mo pa ti ena lakrint, mo pa ti ena lakrint, mo pa ti krint sa kanser la, mo pa ti ena lakrint pou li ditou. Enn sel zafer mo ti per. Mo ti per ki mo derive. Mo ti per ki, koumsi, seki Lesegner, savedir, sa pwin kot mo bizin ale la, ki mo rat li. Atansion, mo derive. Mo dir, si mo al pran bann desizion ki pa amenn mwa kot Lesegner pe rod amenn mwa. Se pou sa ki mo ti gard dimoun letour de mwa, mo ti gard enn soz restrin. Mo pa ti anvi zot koz avek mwa tro boukou, pou mo kapav konsantre, pou mo kapav pas bann moman dan lapriyer. Samem ki mo pe rod zot fer zot konpran, se ki nou bizin kapav kont lor Lesegner. Kan Bondie inn met enn kiksoz lor leker, li dir ou res trankil, sitiasion la li vini. Sitiasion li vini, pa pou vinn detrir nou. Nou bizin realize parfwa bann kiksoz ariv dan nou lavi, se pa parski Lesegner anvi ki nou pas par bann difikilte, non. Me parski li anvi retourn nou a li. Ena bann kiksoz ki nou pe fer ki elwagn nou avek Bondie. E sa bann sitiasion ki vini la, se zis Bondie pe dir nou retourne. Retourne, e kan to dan sa sitiasion la, arete. Et sachez que je suis Dieu, je domine sur les nations. Nou get dan Ezai. Nou tourn nou Labib dan Ezai 30. Ezai 30, verse 15. Ezai 30, verse 15, li dir, Car ainsi a parlé le Seigneur, l'Éternel, le Saint d'Israël, c'est dans la tranquillité et le repos que sera votre salut. C'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Amen. C'est dans la tranquillité. Les nou res trankil kan nou pas par bann difikilte. Les nou res trankil, nou pa panike. Bondie, li enn Bondie bon. Li enn Bondie damour. Li pa abandonn nou, li. So lame toulezour, li avek nou. Les nou res opre de lipie de Die toultan. Pa fixe nou regar lor sa problem la. Pa fixe nou regar ver seki pe vinn detrir nou. Nou, nou panse ki sa problem la inn vini pou detrir nou. Non. Nou bizin kapav retir bann leson dan nou bann problem ki nou pe fer fas. Nanye pa inposib. Ki dan nou fwaye, ki avek nou bann zanfan, ki dan lekol, partou kot nou ete, pe inport problem ki nou pe fer fas, Lesegner, li la pou delivre nou. Li dir se dan latrankilite. Nou bizin konn res trankil devan Lesegner. Nou bizin kone ki nou bizin res trankil devan bann sitiasion. Nou repoze. Nou repoze. La nou pou gagn lesali. C'est dans le calme et la confiance que sera votre force, Lesegner li dir se matin. Gard nou dan lekalm, dan lakonfians, lakonfians ki nou met dan sa Bondie la. Pa detourn nou regar, pa detourn nou regar ver seki lezot pe dir, ver seki dokter pe dir, ver seki nou bann konzwin pe dir. Pa detourn nou regar, parski vreman parfwa nou gagn bann konsey sa, zet nou enn sel kout. Nou pa kone ki vites sa detrir tou seki nou ti konstrir, tou sa nou mars avek Lesegner pandan tan dane, me enn sinp ti parol, enn sinp ti parol ki enn dimoun kapav dir nou, li detrir nou. Pa kone kouma lediab li travay pou detrir tou seki nou finn akerir. Nou bizin vizilan. Nou bizin kone ki nou kapav apiy lor Lesegner toulezour de nou lavi. Nou kone ki linn dir nou res trankil kan nou fer fas a bann problem. Les nou res trankil, nou fer fas dan latrankilite, dan lerepo, dan lekalm, dan lakonfians. Kouma nou reazir dan sa bann sitiasion la, samem ki pou determine kouma nou laviktwar li pou ete. Si nou les nou leker trouble, nou pa mem pou kapav apros nou dan laprezans de Die, nou pa mem pou kapav fer lapriyer. Si nou pe fixe nou regar zis ver nou problem, Nou pa pou kapav priye. Kouma to pou priye? To pou zis pe panse, to pou les to panse retourne, detourne dan to latet, zis to pans lor sa problem la. Me non, to bizin gard lekalm e to fixe to regar ver laparol de Die. To bizin inpregn twa de seki laparol de Die dir. Si to pa lir laparol de Die, kouma to pou kone ki Lespri Bondie dir twa? Ki Bondie pe dir twa dan to sitiasion? To pa pou kone. Nou bizin lir laparol de Die. Nou bizin kapav manz laparol de Die. Pa samem ki Labib dir? Lesegner, li kontan nou. Li kontan nou. Toulezour, li la pou nou. Les nou fixe nou regar ver sa Bondie la. Les nou fixe nou regar ver sa Segner la. Les li pran kontrol dan nou lavi. Les li diriz nou. Pa koumans poz bann kestion kan nou travers dan bann sitiasion. Nou pa koumans poz bann kestion, kifer mo'nn gagn sa, kifer ti bizin sa. Non. Nou vinn devan Lesegner, nou met nou fardo dan so lipie. So zoug li leze. Li pou pran li e li pran ou fardo. Bondie ki permet sa bann sitiasion la. Me pa li ki donn nou sa bann sitiasion la, non. Me li permet ki nou travers sa bann sitiasion la pou nou grandi. Pou nou grandi, pou nou kapav vinn avek li, parski li atann nou. Regard, si nou examinn nou lavi, kot nou'nn sorti, kot nou'nn arive, nou pou trouve ki tou bann sitiasion ki nou'nn traverse, se pou ki nou la azordi. Se matin, si zot la, se enn gras ki Lesegner fer zot. Se pa par mirak, koumadir zot inn fer par zot prop zefor, non. Me parski Bondie so lamour inn lor zot lavi toulezour ziska zordi. Zot inn kapav rant la se matin. Se enn gras sa. Mo le ankouraz zot se matin, parski mwa, mo'nn pase par sitiasion la, me selman, seki bon ladan, se ki Lesegner ti deza prepar mwa. Kifer mo'nn prepare? Parski mo'nn demer dan laparol de Die. Mo pa dir zot mo parfe, non. Mo ena boukou defo. Boukou, boukou defo mo ena. Me selman kan mo ekout laparol de Die, mo esey met sa parol la an pratik. Mo esey gard li. Ou pa bizin konn Labib la depi komansman ziska lafin. Me wi, enn parol, enn verse, ou pran li pou ou, ou gard li. Lor sa verse la mem ki ou konstrir ou lavi. Parski ou sitiasion, kan li pou vini, ou kone sa verse la, Bondie ki'nn donn ou sa pou ou kapav defann ou. Si Zezi pa ti ena laparol de Die, li pa ti pou kapav refit Satan, non? Akoz samem ki nou, si nou bizin, si Zezi se nou lexanp, nou bizin kapav avoir lexanp de Zezi. Lir laparol, mo realize a kel pwin bann anfan de Die, zot pa lir laparol de Die. Zot pa lir zot Labib. Me si zot pa lir Labib, kouma nou kapav vinn devan Bondie? Ki nou pou dir Bondie? Zot priye? Zot priye, savedir konversasion la, zis zot tousel ki fer li. Kan nou priye, nou bizin kapav sit laparol de Die avek Bondie. Met so parol devan li. Met so parol devan li. E so parol, li koz avek nou. Se koumsa ki konversasion la deroule. Se sa lapriyer. Amen, gloire à Jésus. Gloire à Dieu. Mo anvi nou reget ankor enn verse. Mintnan, nou al dan Nouvo Testaman. Dan Pier, 1 Pier. Wi, sa ena inpe. 1 Pier, 1 Pier 5, sapit 5. Alor, 1 Pier, sapit 5, verse 10. Li dir, le Dieu de toute grâce, qui vous a appelés en Jésus-Christ à sa gloire éternelle, après que vous aurez souffert un peu de temps, dir un peu de temps, vous perfectionnera, dir perfectionnera lui-même. Il vous affirmera, vous fortifiera, vous rendra comment ? Redir ? Inébranlable. Mo dir zot, problem la inn vini, pa pou touy zot sa, me pou rann zot inebranlab. Amen. Li pou perfeksionn zot. Kan zot pas dan bann soufrans, se pou perfeksionn zot. Pran problem la kouma enn challenge dan zot lavi. Fer li vinn zot kamarad. Profet T.B. Joshua ki dir sa. Li dir, fer problem la vinn kouma ou kamarad. Pa per li, ou bizin koz avek problem la. Koz avek li. Enn zour, kan mo leve, mo dir sa kanser la, mo dir li, mo kone pou ki rezon to'nn vinn la. Mo pa pe gagn to traka, me selman nexis pa fatig mwa. To fer seki to ena pou to fer, apre to ale trankil. Koumsa nou bizin koz avek nou problem. Pena kanser, pena nanye ki kapav vinn detrir nou. Kan nou ena nou Zezi, nanye, nanye pa kapav detrir nou. Wi, kikenn ti poz mwa lakestion, li dir mwa koumsa la, Bianca, lot semenn dernie, sa pas, predikasion la, mo ti sipoze dir, parl sa depi mo temwagnaz, me lasemenn dernie, kikenn vinn avek mwa, dir mwa, Bianca, to krwar vremem kan nou dan enn problem, nou pou kapav res dan lazwa? Dir mwa, exis sa? Dir mwa, kot to'nn trouv sa, twa? Ar mwa ki li demann sa. Li dir mwa, mo dir li wi. Non, mo dir li non, me selman kan to ena enn gran Bondie, to kapav. Kan to ena enn gran Bondie, li pou donn twa enn lape ki mem to pa pou konpran, telman to gagn lape, dimoun pou dir to fol. Nek zis Lesegner ki kapav donn sa lape la. Mwa, mo laprev vivant ki dan bann sitiasion, nou kapav res dan lazwa. Pena pli gran sitiasion ki kapav vini, ki kapav detrir nou kan nou apiy nou lor Lesegner, kan nou gard nou lipie ferm lor so parol, pena nanye ki kapav vinn detourn nou, vinn pran nou lazwa, sa li inposib. Parski Lesegner, so parol, li laverite e lavi, e li fidel dan seki li dir. Li pou afermi nou. Okontrer, li apel nou pou nou afermi, nou pou afermi dan lafwa. Nou pou trouv sa problem la, kan nou pran li dan le bon sans, nou pou et afermi dan lafwa, nou pou apros nou plis de Die. Nou lafwa, li pou grandi avek Lesegner, nou pou et fortifie, e la ki nou pou vinn inebranlab. Amen. Amen. Bon. Mo pa pou tro long, parski mo premie fwa. Seki mo anvi ankouraz zot, se ki persevere. Persevere avek Lesegner, gard Lesegner toultan pros, dan zot leker, kot zot ete, zot lor semin, zot dan bis. Mwa, kan mo vwayaz, mo kontan vwayaz dan bis, parski dan bis ki mo gagn letan priye dan mo leker. Pourtan, bis la ranpli foul la, me la, mo dir, souvan Lesegner inn koz avek mwa zis dan sa moman la, kan bis la ranpli la, mo la, mo pe medit laparol dan mo leker, Lesegner koz avek mwa dan sa bann moman la. Parski ou bizin kapav priye, pe inport kot ou ete, pe inport kot ou ete, ou bizin kapav gard Lesegner. Aret les zot panse ale, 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 pans tou kitsoz. Li pa bon pou zot lam sa. Zot bizin nouri zot lam avek laparol de Die an tou tan. Sa ki pou fortifie zot. Mo le ankouraz zot se matin, parski mo'nn pase par problem, me mo kone ki mo ena enn Segner ki delivre. E zame li pa finn abandonn mwa. Li'nn pran mwa par so lame, li'nn amenn mwa ziske la. Si zordi mo devan zot, se par gras, se par gras, rienk par gras. Lafwa dernie, kan mo donn mo temwagnaz, enn zafer ki mo pa ti koze. Se vre ki mo'nn travers sa sitiasion la, mo'nn explik zot kouma sa inn deroule, me enn zafer mo'nn bliye dir zot, se ki par momem, mo pa ti pou kapav. Kan mo'nn gagn sa nouvel ki mo ena enn kanser la, mo kone legliz, zot inn debout kouma enn sel om devan Lesegner. Ena dimoun ki'nn pran sa sitiasion la, ki'nn own sitiasion la, koumsi limem ki malad, e zot inn ed mwa dan lapriyer, se koumsi enn larme ki'nn leve deryer mwa pou priye. Se sa ki gard mwa. Se sa ki'nn ed mwa pou mo pa fayir, pou mo kapav get, fixe mo regar, ki nanye pa'nn vini pou, koumadir, elwagn mwa de lobzektif ki Lesegner ti'nn mete atraver sa problem la. Se par zot lapriyer. Zot inn soutenir mwa, zot inn gard mwa dan zot lapriyer, e sa mo rekonesan. Mo kone, ena, zot pa'nn dir mwa, me mo kone ki zot inn own sa problem la, zot inn priye, zot inn met zot lor zot zenou. Seki'nn fer li, Lesegner inn servi sa sitiasion la pou redres zot. Zot kone zot. Seki kone, li kone li. E zot, seki zot inn fer la, li pa pou res koumsa mem. Lesegner pou rann zot sa par santip. Osi, kan mwa mo'nn pas par sa difikilte la, Lesegner inn met bann dimoun lor mo semin, mem dan mo travay. Mo bann koleg, mo bann sef, mo'nn gagn faver extraordiner. Ena bann, mem Léane ek Caleb, zot mis lekol inn pran zot kan mo al fer chimio, li fer zot res dormi kot li, pou mo pa gagn problem, difikilte, pou mo kapav okip momem, parski mo pa kapav okip momem dan sa bann sitiasion la. Me Lesegner inn fer gras. Lesegner inn fer gras. Bann la vinn sers mwa gramatin, al kit mwa klinik, zot vini, enn lot vini apremidi, vinn sers mwa, retourn mwa lakaz, zot kwi manze, zot aporte. Tousala par gras. Mo pa'nn mank nanye dan sa peryod ki mo'nn al fer chimio la, nanye mo pa'nn manke. Mo'nn gagn zis lamour, lamour, lamour ki'nn dekoule. Mo'nn realize konbien Lesegner inn antour mwa avek bann bon dimoun. Me sa bann dimoun la, mo bann koleg, zot inn dir enn wi avek Lesegner. Zot pa'nn get mwa, me zot inn nek aksepte. Kouma zot inn trouv mwa dan sa sitiasion la, zot inn debout, koumsi se extraordiner. Mo realize a kel pwin Lesegner li avek mwa, se fer mwa gagn gras devan zot. E se matin, mo ti anvi rann gras Lesegner pou sa bann dimoun ki'nn ed mwa. Pou tou sa bann koleg la, pou zot lavi, pou zot zanfan, pou zot fwaye, ki Lesegner kapav tous zot leker. Sa wi ki zot inn dir kan zot inn ed mwa la, mo le ki Lesegner li reponn lor sa wi la, ki li transform sa wi ki zot inn dir la, pou zot ed mwa, parski pa mwa ki zot inn dir wi, me avek Lesegner sa. Kan zot inn aksepte fer sa pou mwa, se avek Lesegner ki zot inn aksepte. Amen. Les nou rann gras Lesegner se matin. E nou kapav rann gras pou sa bann dimoun la. Premie fwa mo pe gagn lokazion, mo rann gras pou zot, pou lavi sa bann dimoun la. Nou dir twa mersi, Seigneur. Papa Eternel, se twa le Dieu Tout-Puissant. Mo konfie twa, Zezi, tou mo bann koleg, tou mo bann dimoun ki finn met lame alapat se matin. Seigneur Dieu Tout-Puissant, zot finn, Seigneur, evre, zot inn donn zot leker. Seigneur Dieu, zot inn ed mwa dan mo problem, Seigneur. E mo demann twa to lagras lor zot lavi, Seigneur, sakenn de zot. Sakenn de zot, Seigneur Dieu, zot misie, zot madam, zot zanfan, Seigneur. To pou tous zot leker, Seigneur Dieu Tout-Puissant, to pou gard zot. To pou gard zot leker, zot pou touse, Seigneur Dieu Tout-Puissant, e to pou beni zot toultan, Seigneur, to prezerv zot, Papa Eternel. Mo rann twa gras osi, Seigneur, pou tou bann personn dan legliz, mo bann ser, mo bann frer ki finn tenir zot ferm, Seigneur Dieu, finn priye pou mwa, Zezi. Zot finn gard mwa, Papa Eternel, zot pa finn abandonn mwa, Zezi. Se par zot lapriyer zordi ki mo la debout devan twa, Seigneur. E mo rann twa gras pou tou bann personn ki finn met latet ansam, Segner Die Toupwisan. Mo dir twa mersi, Papa Eternel. Oh, mersi Zezi, mersi Segner, Papa Eternel. Mo rann twa gras, Papa. Mo dir twa mersi. Mersi Zezi. Mersi, Papa Eternel, Segner Zezi. Amen. Amen. Se tou seki mo ena pou partaze se matin. Mo espere zot beni. Mo espere zot inn fortifie par laparol de Die se matin. Amen. Gloire à Dieu. Amen.